Alors, on met à tremper 35 grammes pour les boulettes de bœuf au TM7, 35 grammes de pain de mie avec 50 grammes de lait. On laisse mijoter, enfin imbiber. Voilà. Ensuite, on y met 100 grammes d'oignons, 20 grammes d'herbe. Moi, j'ai mis 6 boulettes et persil, 3 gousses d'ail. Et on va mixer 5 secondes à vitesse 7. Ensuite, une fois que c'est raclé, que c'est mixé, on rabat avec la spatule le tout. Et on ajoute 10 grammes d'huile d'olive. Et on va cuire sans couvercle, parce que maintenant on peut cuire sans couvercle avec le TM7, 3 minutes à 100 degrés. Voilà, 3 minutes à 100 degrés. Voilà. On enlève la moitié de la préparation et on laisse l'autre moitié dans le bol. On va ajouter 250 g de viande hachée. On va rajouter un jaune d'œuf. On va mettre de l'épice, une cuillère à café. Moi je mets du tandoori. C'est un épice assez doux, mais vous pouvez mettre un épice fort. Du sel et du poivre, bien évidemment. Voilà. À vitesse 5. Voilà, notre viande est prête et on remélange avec l'autre préparation qu'on a mis de côté. Voilà, et là on va le nettoyer. Donc on va mettre 1 litre d'eau et on va lancer le pré-nettoyage 2 minutes. Le temps de faire les petites boulettes. L'appareil se nettoie tout seul, c'est génial. Voilà, vous avez vu, hop, et elle est nickel, il n'y a plus qu'à lui donner un petit coup. Alors, dans notre cuiseur vapeur, je vais faire avec les cuillères, les petites boulettes, on peut en faire une 16 à peu près. Et j'ai huilé, bien sûr. Voilà, ensuite, on va faire le bouillon. Pendant ce temps-là, vous mettez 500 g d'eau, 10 g d'huile d'olive, un cube de bouillon de volaille ou de bouillon de légumes, comme vous voulez, et un peu de sel. On prend le cuiseur vapeur, le panier de cuisson, et on met les légumes qu'on veut. Moi, je mets courgettes et oignons. Voilà, la semoule, vous mettez de la semoule avec de l'eau chaude un petit peu, vous laissez gonfler un peu avec de l'huile d'olive, et ensuite vous prenez donc le premier cuiseur, vous mettez votre semoule dedans. Voilà, vous mettez les petites boulettes par-dessus. On a le bouillon avec les légumes par-dessous. Et on va cuire 22 minutes le tout. C'est déjà tout programmé. Hein. Vous n'avez vraiment, quand vous suivez les recettes, vous n'avez rien à penser. Il y a juste à appuyer et ça fait des modes de cuisson tout seul. C'est ça qui est vraiment génial. Vous voyez, hop, il n'y a plus, tout est pré-programmé, il n'y a plus qu'à appuyer. Voilà. Et ensuite, il n'y a plus qu'à servir et le tout est joué. Donc vous avez vu, c'est quand même assez rapide. Elles sont super bien aromatisées avec toutes les herbes, les épices et tout. La semoule, vous voyez, il y a même le jus de viande qui est tombé dedans, donc ça donne que du goût en plus. Et il n'y a plus qu'à dresser tout simplement avec nos petits légumes. Les légumes, c'est au choix, hein, vraiment. Hein, les carottes, oui, donc avec la spatule, on peut faire facilement. Voilà. Et il n'y a plus qu'à dresser notre assiette. Voilà, les légumes sont cuits. Le bouillon qui va nous servir de sauce en fait, hein, vous avez vu. Ah non, la vente de Thermomix, ça va pas se calmer. La semoule dans l'assiette, tout simplement, les petits légumes. Voilà, les petits légumes dessus. Les boulettes. Donc là, la recette, elle est pour 4 en fait. Hein, donc 4 petits mangeurs et 2 gros mangeurs. Voilà, les boulettes. Et le petit jus par-dessus, tout simplement. Voilà, regardez, le jus là, qui est très goûteux. Hein. Et il n'y a plus qu'à se régaler. Voilà une petite recette facile au TM7. N'oubliez pas de me contacter si vous en voulez un. Ce sera avec plaisir, je vous renseignerai. Et à bientôt pour d'autres recettes. Ciao!